elong ang nampi arlo ejon thijok pi dolo adak ang si chopan bom pe ani si thijok abang langroy kung an lelo lang kang ik ajok langroy langjun ponji lang pura langso thijok langroy atung an palelo an ke lang kijun ahut ahar chi chethek long si pulo ni nu kiding lapen ithe alon dupik sita ni keng abang si biong chotlo ni keng hong plita thetung asonte an sose ni arje mimuchot jilang apotlo lason si lang junbom lapen matha pomlo jasemet ke akeng hong pli aphan un an khindelo lapuson matha ding ahut amat mahar kangreng ase arjulonglo anke langroy pen kora kapsi untik ing namanat ing plonglo seta maharta aphi arplung dun bomlo lapuson ing plong bom si ing nam karthat atheke thengpi lapen rikang doo adim lelo anke anu along rikang bur het amat ing plong un edetlo charteng bom ta chepajok un edet ahut maharabang hadak lidun roklo lapen thijok aphan akereng amat si korpoplo akeng bihek bonta thijok aphan raplo anu abang ke thedung lapen dinglen seta thijok apran damang poklo lahenlo jirpo marli atum mesena hormu seta ahut pen ke sung ikrung taman thek mesena hormu alingle kai ke mewer kali lahenlo kardong